Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, balik lagi di channel aku. Dan buat yang baru nonton video aku, perkenalkan dengan aku Dewi. Nah, jadi tadi tuh aku udah bikin minuman, dan sekarang aku akan kasih lihat minumannya itu seperti apa sih. Nah, jadi ini minumannya. Dan di video kali ini aku akan share tips untuk membuat minuman ini. Dan minuman ini bisa menyembuhkan yang namanya batuk kering. Jadi biasanya batuk kering itu akan menyebabkan sakit di tenggorokan kita, dan lama-kelamaan akan membuat dada kita juga terasa sakit. Nah, jadi langsung aja aku akan kasih lihat bagaimana cara pembuatan minuman ini dan apa saja sih bahannya. Langsung aja yuk kita lihat videonya. Oke, jadi ini pohon yang akan kita ambil daunnya. Udah pada tahu kan ini tuh pohon apa? Ya, benar sekali, ini adalah pohon jambu biji. Dan yang akan kita jadikan obat batuk adalah pucuknya saja. Jadi, kita hanya memerlukan beberapa pucuk daun jambu biji seperti ini. Dan untuk cara pembuatannya, pertama siapkan beberapa lembar pucuk jambu biji, kemudian cuci bersih dulu. Nah, kemudian siapkan panci dan isi dengan 1 gelas air putih. Kemudian nyalakan kompor. Tunggu sampai mendidih, dan setelah mendidih langsung masukkan aja beberapa lembar pucuk jambu biji. Agak banyakan juga nggak apa-apa. Dan tunggu sekitar 5 menit sambil agak diaduk. Setelah 5 menit, matikan kompor dan diamkan sampai dingin. Nah, kemudian setelah dingin langsung aja kita masukkan airnya ke dalam gelas yang sudah dipersiapkan untuk langsung kita minum. Nah, sebenarnya aku bikin video ini terinspirasi dari orang-orang yang dekat rumah aku. Jadi biasanya mereka selalu menggunakan bahan-bahan yang herbal untuk mengobati penyakit mereka. Seperti salah satunya adalah daun jambu biji ini. Biasanya mereka gunakan seperti untuk menghilangkan atau menyembuhkan sakit perut. Kemudian yang kedua, untuk melembabkan bagian tubuh yang kering, tinggal langsung aja digosokkan ke bagian tubuh yang terasa kering dan itu akan menjadi lembab. Dan yang ketiga, mereka gunakan daun jambu biji untuk meredakan batuk kering. Nah, dan untuk caranya tadi udah aku kasih lihat kan. Jadi daun jambu bijinya direbus dan akan menghasilkan teh rebusan daun jambu biji. Nah, dan sekarang aku akan cobain aja teh daun jambu biji ini seperti apa sih rasanya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi rasanya itu benar-benar hambar dan lumayan agak pahit juga. Nah, dan untuk aturan pakainya, daun rebusan jambu biji ini bisa digunakan dari mulai anak-anak sampai kita atau sampai dewasa. Nah, untuk anak-anak sendiri bisa dikasihkan 1 sendok makan aja sekali minum sampai benar-benar sembuh. Kalau untuk kita orang dewasa tinggal diminum setengah gelas aja sekali minum. Dan untuk meminumnya bisa 2 kali sehari sebelum tidur dan juga pas bangun tidur atau di pagi hari sampai benar-benar batuk kering kita itu sembuh. Tidak hanya di daerah aku aja, karena ternyata pas aku searching di internet di beberapa negara masih menggunakan daun jambu biji ini untuk pengobatan herbal. Karena di dalam daun jambu biji ini ada kandungan yang dinamakan zat antioksidan dan flavonoid yang bisa digunakan sebagai pereda rasa sakit alami. Nah, maka jangan sungkan nih untuk menggunakan daun jambu biji ini karena memang banyak banget tuh khasiatnya, mulai bisa digunakan untuk menangani permasalahan seputar kesehatan dan juga kecantikan.
Nah, dan yang perlu diingat adalah selain kita harus mengkonsumsi tanaman herbal untuk menghilangkan atau menyembuhkan masalah batuk kering, maka jangan lupa untuk selalu mengkonsumsi air putih yang cukup. Jadi sehari minimal 8 gelas, karena itu kuncinya supaya batuk kering kita itu cepat sembuh. Nah, seperti itu tipsnya, dan semoga tips yang aku share kali ini bermanfaat, bisa membantu juga khususnya buat bapak-bapak, ibu-ibu yang sekarang itu lagi mengalami yang namanya batuk kering. Jadi semoga menjadi inspirasi, semoga cepat sembuh batuknya. Dan akhir kata, saya Dewi Rahayu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.